Uanga trolderik, ilumut pikkorik, allamut saallunga juullereermat. Ukiup nassatai allanartuutitai tikkuartussaqaakka imaammat. 95-imi sullivimmiilluni peerneqarpoq pujortaqqusaaneq. INI A/S-imi ineqartuulluni. Maanna oqaloqatigissavara Aamuusi, Aamuusi Egede, sissaq qulinnguanik pilluta tassalu immaqa kiatsikkiartuaalersimanerami sialualaalerpoq. Kisianni tassa patsisaqarpugut sissamiinnitsinnut, tassami aamma sissaq eqqartulaartussaagatsigu. Siullermik Aamuusi qanga inuuit, aallarteqisaq inunngorninninngaanniit. Aap, tassa oktober qulinganigooq 1936 inuuvunga. Saarlumi Pikani Nuup Kangerluata ilaani. Sermitsiaq Akerpiaani nunaqarfimmi Saarlumi. Tassa taamanikkut tamaani, tassa Saarlumi najugaqarallarassi meeraallusi silattulerivit suut eqqaamaqqaarpigit? Tassa marlunnik ukioqarlunga silattuaqivunga. Oktober qulinganut marlunnik ukioqalerama taava ukiuani juullimi silattuaqivunga oqaluffimmi. Tassa silattoqqaarfiga oqaluffik. Unaana pissutaasoq piorliortussaagatta, piorliortussaagaminga ataatama. Kisianni ullaakkullu aallarsimagami. Ullueqaata tungaanunngooq qamasoq. Tassalumi ajoqi aallartikkami suli ataataga peqanngitsoq. Taava uani nukarliit siulliukkai tikingajaleraangalu matorpallariarmat qiviarpara. Tassa ataataga iserpoq. Ingerlaannavik sarlissiukkaminga taava isussuuppaanga qarlissarsivakkit. Sunaaffa ukioq aataavara tassami aataava ukioq taanna aataavaraasimalu ukipuallaruttorneq. Allattuaraannguanngortoq tassa pisarisimagaa. Tassa taanna eqqaamaqaara. Kisianni tamatuma kingorna putsumik pulavunga. Ajoqi eqqaavat, kina ajoqerigassiuk? Tassa Lars Erik, Lars Egede. Uagut akkaasaaqqatsinni taagorparput ataatama illorimagu. Saarlumi tassa taanna ajoqerarpoq. Ilitsorinninni uanga. Tassa atualinnginninni pinnguartarpusi silami. Eqqaatsiarnikuugat sissamiittarsimaqalusi? Ila, ila. Ukiariartorneranut sissap ilunnginnerani naammattunnguamik pinnguarfigereeraangatsigu iluleraangat uloriagileraangamikku aammalumi apereeraangat. Aamma arsaaffeqaratta nuannersumik. Nunamut nuukkallartutut oqartarpugut. Aamma taamani qisussiarneq. Kissarsuutit qisussaaneq qisussiarneq. Sammisarilluartuugatsigu anaanagut ikiorlugit. Apigaangat assakkiartortaratsigu tamaani nutsuffissaani. Taava upernarnerani, soorlu massakkutut ilinerani, tinittaarluni sissaq. Nuannersoruttoraangat. Naamik, ivigaaqqalulluunniit tullarnissoq qutaajunnaartoq. Sissaq ukiup naallugu attorneqarani alianaallilluni immap naasui naallutik. Siuteqqut angisuut saqqummersimallutik siorngaammat. Nungukkaangatsigit ukiut aliasut ingerlanerinnaanni allat takkuttaramik. Taavalu avataat nunaqarfitta avataatunnguaniilluni ungaartorujummik pisagarput qeqertaarannguaq. Nalugaarluni ikaarfissaannanngortarami taamatut sarfarissilluni tinilluaraangat. Naammattunnguamik tassa siuteqqut katersortarpagut ulikkiartornera ilutigalugu taavalu aatsaat ulinnera naammagileraangatsigu ikaarsinnaatilluta ikaariarluta tamaanga sissamut saaginnarluta seqineq saallugu siuterortuuttaratta mamartaqaat. Siuteqqut tassa sunaaffa aamma nerisarpasi makkua, uillut soorunami nalunngilagut. Ilaana. Suu, uillut tamakkulu sulluitsup saniatigut naatsunnguit ngorlutik naasarput aappilattut ila. Aap. Tamakkua tassa ingerlaannaq oqummiussuuttarpagut aamma qeqqussat tipisimariaraangata Una kanaartaata papissuutaatalu akornanniittoq manngernersaq qeqqussaq nutaajutillugu taamaallaat qaqquraangatsigu tassa. Soorlu massakkut karamel immaqa nioqqutissat suu. Taava tassa nunamiittarlusi aamma oqarputit makkumi kuannikkut soorlu. Ila, ila. Tassa una ilitsoruungali soorlu kangiatungaaniittoq nunaqarfiusimasoq. Kangillerni taasagaat. Taanna kuannerpassuaqartarpoq. Takisuujunngitsoq kisianni nimi. Takisoorsuunngitsoq. Aamma qavani Qaarusuup Nunaani Alannguani nuuani pisagarput aamma taanna kuannerissorsuugami, ila kuannersartaqaagut. Uani kangillerni upernaakkut tikeqqammik tikinnerisa nalaani ataatakkuut tulaassuileraangata umiaasami piareersimasoqaleriaraangat kangillernut. Ullaakkut ingerlalaannguariarta piniartut peqannginnerini. Aamma ajoqerput utaqqisaratsigu. Usunngusartariartaratta tassa sorlaat, kuanni sorlai. Usunngusani pisakkagut. Mamartortugassaq naammattut tassa aamma katersortaratsigit tassani. Orsumik taquarinngikkaangatta angerlaallugit. Tikeqqamik orsua saattunnguugami orsinngunaranilu. Ila mamarsaatigisaqaagut. Taava atuarnerit taava pulaffiginarsinnaannguarparput ajoqersi eqqaava utaqqisarsimallugu qanoruna tassa. Tassami piniartuugami aamma. Atuartitsinermi naalagiartitsisarnermilu saniatigut, piniartuugami. Upernaakkut tikeqqamik tikinnerani naamik angummerissaanngilluinnartuugamik piniartut. Ullaakkut itissuugut angutittagut tamavimmik aallakaareersimasut. Soorunami ajoqerput aamma. Taava atuartussaasarattami nalunneq ajorparput. Ajoqut tikippat. Taava siutigut tapparsimaaginnalertarput. Imatut sianeeraqarneq ajorami. Siani suaartoqartarpoq atuariartorutsigooq. Tassani nalunaaqutaq apeqqutaatinngilluinnarlugu. Atuariartorutsigooq tassa. Taava atuarfitsinnukaasarpugut. Imaappoq oqaluffinnguarput. Qinnguaq saagullugu. Qaqortorsuarmik saagulerlugu. Aaltaria matullugu taava sinnera atuarfiusarpoq sapaatikkunnera ulluisa. Taakku atuarfiusussat naanera tikillugu. Tassa inunngorfiit najorpat meeraanerit tamakkivillugu Saarlumi najugaqarpisi? Naagga, ukioq 1945 qulingiluanik ukioqalerfissara. Ukiakkut oktoberimi qulingiluanik ukioqalertussaallunga kigунга Nuup kujataatungaani nunaqarfimmut. Imaappoq niuertoruseqarfiuvoq taamani. Niuertoruseqarfiuvoq. Narsamut nuuppugut. Tassa ataatarput siornaammalli puallulluni maani Nuummi ukiigami, ukiup naangajalluinnarlugu peqqissarami. Taava ajoqutinik mamissimariarmat Saarlumut uterami. Anaanaga oqaloqatigisimagunarpaa taava kalerrippaatsigu qaannani siornatigut tupiniutigisinnaajunnaaramiuk Narsamut nuussasugut. Takkiani ilaqutaqaratta anaanaga, anaanaqarami aanagavarsi taavalu qatanngutaa Aqqaluaa angaga Moortat takkiani nunaqarami. Tassa ornippagut taakkua nuuffigaagut. Kisianni tassa nuunnginnitsinni suli nuunni narsianngitsugut illussarput. Tassunga angannguakkut illuanni nipinngasunngorlugu cementilioreersimavaat pukkitsunnguugaluamik. Ataatatta nammineq napparpaa qisuttai. Tassa nuuppugut Narsamut. Tassa atualeruttorputit tamatuma nalaani. Suu. Aamma tassani atuariartoqqutittarpisi? Imaluunniit ajoqeqarpa aalajangersimasumik? Tassami Narsami ajoqeqarpoq aalajangersimasumik. Kisianni aamma qajartuumasuuvoq. Kunnalaat, Kunraja Siplon. Ajoqiusoq Narsamut nuuppugut. Aqqaninni ukioqarnissara tikillugu Kunnalaat ajoqeqarput. Kisianni taassuma ullaakkut nalunaaqutaq atorpaa. Atuariartoreeraangat, atuartereeraangamisigut aatsaat aallartarpoq. Aallarumagaangami. Aamma qajaqqissorsuugami piniartarpoq aannamik. Kisianni tassa aqqaninni ukioqarlunga aamma allamik ajoqitarpugut. Tassa Jorsua Berlund. Jorsuaraq. Aa, Jorsuaraq. Narsamut. Unnalaa taarserlugu ajoqiuninngorluni kangerlu Narsarlu isumagisassaralugit Narsami ajoqeralerparput. Ilaquttatit eqqaariarakkit sunaana illit aamuusiussutigigit? Aap, tassa atsama Maaliap. Atsamagu Maaliap ernera. Ernera angajulleq. Aamuusi, qaannakkut ajunaartoq. Inuusuttutsiarsuulluni. Ajunaanngilaq siumminik-una aseruuttoorluni. Toqqutigisimagaa, tamaannaakkaluarlugu inortuissussimagaat. Tassa taanna aterisimavara, aamuusiuvunga taanna aamuusiussutigalugu. Aamuusi meeraanissinni qanoq qajartortarpisi? Aap, tassa qaannamut ikillattaarpugut. Pakkuserlunga maani sissap avatinnguani qajartorujoorsinnaanngoraarsugut Narsamut nuukkatta. Taava angama Moortap qaannani atoqqusarpaa. Pingaartumik pisaqajaarsimariaraangami tikiaarluni. Atoqqugaangagu avalakkaangama ila nuannertaqaaq. Tamaani sissap avatinnguani, Narsap avatinnguani tarrissanagu piumasaat naalallugu. Qeqquannguit anguigariaqattaarujullugit. Ilaanni eqqorluakkasikkaangak, ilaanni pigaluaruk, pigaluaruk, naamik. Qanillivissanagit ungasissuseq taanna ungasissuseritiinnarlugu. Taamallungaasiit nuunnguaq avannarliup sinaani naakkiaqattaartunga umiaaqqat, niviarsiaqqat anguarserlutik nukappiaqama avalapput. Taava orniinnariaraminnga niviarsiaqqat ilaata aquani kisimi nassuulluni issiasup qajapalaanerarpaanga. Taama pineqarusunngeruttortunga. Taamaariarmat narraammeriaramaasiit. Anguigaa iluarsillugu ileriarlugu tungaanut sangutilerama assusorraallillunga. Taamaariarmat iputtuat immaqa kiinalussimanerama aarleritsalluni aarimmi qimaallutik Nuummut aallartullu sioqqiuffigigakkit. Ungasigunnaavissut anguigaa tigutigalugu taanna aquani umiaaq aquppiannguat qaavani issiasoq kisimi nassuulluni. Qajapalaaneqarnittoq uani naakkiarakku peqqaannagu. Asulu ajunngivissumik aallarluni ornikkat pigaluttuaraanni umiaaq aquani morsoriataarniartoq qulaasungarlugu anguigaa sorruttoq nillerami tatammullutik. Taama tunumut anguigaa tigugakku kujammukkarusaartunga. Angama suamivaanga naammalersoq tulanniarlangagooq panerserniassammat. Taava tunummukarama soorunami aamma uanga nammineerlunga qajaa artorunnaareerakku makisermillu angallassinnaalereernikuuakka. Niusungalu ingiarpaanga nammineq majuppaa. Paataaliukkua tigummigakku tassa. Qanimminut manilerimmat najorpara sumi isumaqannginnama. Kisianni tassa qanoq iliallariarama sallaalleruloorluni aperaanga. Aamuusi umiaaq sugakkit umiartuaqattaartoq. Misiarsinnaannginnama oqaannaqaanga. Aaliimuna qajapalaanerarmanga naakkiarakku. Ulorianarluinnartumik iliorsimagunaramagooq. Eqqartuuppaanga qaannivimmini. Tassa kommunefogediugami angaga. Tassa tassani marluinnaalluta eqqartuuppaanga taamaaliortassaguma kingorna qaannani atussanngikkiga. Tassa qajartortarnera akuttutserujussuarpoq taamanilli. Taava tassa atuartuunerat naammassigakku. Qanoq taqqavani najugaqarpisi suli sivisuumik? Aap, sivisuumik, sivisungaatsiaqisumik najugaqarpugut. Kisianni tassa uanga 11 ukioqarlunga ajorsua ajoqeruleratsigu assut qimoriarsaramisigut. Maani uanimi Saarlumi qulingiluani ukioqalernissaa tikillugu qallunaatullu kisitsisini taamaallaat plus minusillu sinnerinnaami. Aatsaat Narsami tamakkua tusallattaalerlugit. Taava apersortikkama ukiakkut misilitsikkatta ilinniarfissuarmunngooq efterskolemunngooq atuariartorsinnaanersugut. Kaaliaqqap palasip allamik ilinniartitsisumik ilaqarluni. Misilikkiartorpaatigut Narsami. Taava kingornatigut tusarparput pingasuulluta efterskolemi pisartussasugut, atuariartussasugut, ajoqikkut paniat, taava niuertorutsikkut ernaat uangalu. Efterskoleminnga atuariartussaagut. Tassa uanga efterskolemi atuarpunga 51-52-imi. Ukiup aappaanili kisianni tassa tumpertut taamani oqartarput tumperpunga. Tassa taakkua kisitsisit matematikki taavalu qallunaatut oqaluunneq allannerlu qaqisinngitsoorutigalugit. Joo, tassa taamaalillunga ilinniarfissuaq aamma iserfigilaarnikuuara inuunerup ilaa. Taavalu uterpunga Narsamut soorunami taava allamik siunnerfissaqannginnami aalisarneq aallutilerparput. Kisianni tassa aamma 1956-imi ajoqerukkatta. Aappaagumullu aatsaat ajoqerput tikittussaammat taava. Taamanikkut Kaaleeraq palasi tamaani ilagiinnut oqartussaagami qinnuigaanga atuartitsisinnaaguma aappaagumut, upernarneranut atuartitsisuulaaqqullugu Narsami. Akueraara tassa atuartitsisuuvunga ukioq taanna. Meeqqanik ajoqimik taagorneqarlunga. Naamik, quianartoq nuanneqateqanngilaq taanna. Tassa ajoqitut, tassa ajoqi appanniarluni aallatsiassooq. Atuartilaamminiinnariarlugu ilaasa. Asaagaluaq Mathiussen tassa taamanikkut atuaasuuvoq. Oqaluffik taassuma ingerlappaa. Taava ullut arlaanni pania iserpoq. Ataatagu napparsimammat aqagu atuaasinnaaguit assorsuaq qujanassaaq sapaammi arfininngornermi takkukkami oqariartorluni. Tassa ajoqiunngortussannguleqaatit. Tassa aappaatigut isumaannakkut nuanniartakkama oqattaartariaqarakku ima efterskolemi ilinniartinnikoorujussuummatigut Kaaleeraq palasip. Naalagiartitsineq oqattaartariaqarlugu. Tassa unnukkiartorneranut najoqqutassat sammivakka taavalu taakkua ima oqaluutsit allariikkat asap atuaassutigisartagai sammillugit. Piukkoorlunga. Sininngingajappungaluunniit assut naalagiartitsinissaq eriniginermik. Kisianni ullaakkut siullermeerluni sianerpalulersortoq taqqami iserterpaloriarami. Taanna ippassaammat oqariartortoq aamma iserpoq. Naamik ataatagu ajunnginneruami atuaginnassaaq. Ila uggornassusia. Ilagiit tungaanut saallunga qungujuqqajaasupilussuussagaluarpunga immaqa. Unalu pittoq. Mannalu kitseq. Ila uumaannguaq kasinga. Qanoq isillutit aamma aavariartalissagavit. Ilami angallateqanngilagulluunniit. Aamma qoorortoorsuara oqimaallunilu sakkortungaarmat. Igeriukkaluarukku napannavianngilaq. Sakiusia illaatigisariaqanngilarma. Uanga kisima taama pineqanngilanga. Aanaarpassuuvugut. Aallaaniami sumi sianigisaqanngitsut tuttutassinneqartut. Aammalu aappaatigut naatsorsuutinneqarluni nammineerluta pisariartussanngipput. Luumummi taama aalaajangersanik paasineq ajornaqaaq. Qoorortoriaruit. Tuallannissarsuit illaatiginngilaq. Pisaqariaruit una nammannissaq. Takorlooriaraluarlugu tissit. Naa. Anga taanna quiasaarisarneq taama taariartigu. Imaluunniit qanoq aallartippit? Taamaaliortaleravit qanga? Immaqa meeraagamali, oqarutta meeraagamali pingaartumik Narsami nuukkatta, Saarluminngaanniit. Taqqavani ingerlanneqarami, pingaartumik sisorarfimmi isiginnaartitsineq. Uuma alaaffiugaluup Mathiussenip. Taassuma aqutaanik. Taava meerartaqassagaangata piukkunnartunik uanga arlaleriarlunga ilaasarama. Angagalu Moortat assut aamma pikkorittarluni. Tamakku aallarnisaatigaakka. Taava maani ilinniarfissuarmi efterskolemiitta nytårsfesteqaratta. Aamma tassa taamatut ingerlasoqarami. Titartakka oqaasertalersukkut assullu ilukasersuisut nuannerlutik tassa uanga qamuuna assut nuannarisara qiimanaralugillu taava ilaaqqukkaluttuinnarnikuuvunga taamanili inuusukkallaramali aamma taamaappunga. Taava NAP aallarnigaammat ukiut marluk ilaanngeriarluta taava qinnuiginnaqarama ilaasortanngoqqulluta taava ilaasortanngoratta taamanili aallunnerulerpara. Maanaannaq kipilaanngualaaraluarpunga annertunngitsoq. Takuat nuanneraluaqaaq naggataatigulli aamma takunaatsiassavatsigit. Aamma qujanaq. Illillu ilissilu qujanaq. Tassa taamaallunga kiisa qiimmappunga. Nassunikkama kiisami maani.